Di Limpo Agung, Rai Limpo Jorong, Pajama Gadang, Mandi Muko Pakan. Bamulo kapado Ombak kareh lah kapa bapeso, oi juru budi lah ilang tidonyo. Lai bakiro samalam. Uda bujang denai pun. Rancak bajadi ai samalam ko. Dari Adinda Ika Penti Jorong Pangan, lagu dipapanjang Abang Apos, papanjang ka lagu niko ulang samulo ka gaduik jo panaragaan mamandasam Bandaro Sati jo Inyiak Bandaro Putiah, papanjang jo baliau. Tari. Tambah jauah ai ka marantau, kampuang halaman tingga sajo. Walau kaliang aia di danau. Kampuang halaman nan den lupo. Oi, pe juo lah kito basuo. Ya, dari Maitam sarato Tungkai Tabu dipapanjang langsuang ka lagu niko di ungkuak jangko nan tibo, lah bapakai jaket taba bana nan dingin taraso juo dari, ya. Izin pamit pulang, igo guro, salamaik guru tiga. Di Maitam sarato di, tarimo kasih banyak, hati-hati di jalan. Dek dami satangah malam kini, jadi bayang kanang kayu tanah. Dek tacinto lah urang balaki. Lah balang tigo buah toke ayam. Oi, tiok hari batuka warnanyo. Oh. Kamu tahu apo sababnyo dek balang tigo rambuik aku, ya? Kan dek ulah kamu ndak namuah jo aku. Itu sababnyo, ya. Dan alhamdulillah, dek ulah kamu ndak namuah dek aku, dapek do dek aku kamu nan sari. Taruih. Ndak namuah aku jo kamu, oi, dek kamu lah remang waktu. Dek kamu urang balaki nan katuju. Ka tarantak oi bagi yo. partamo, aku akui kalau aku memang suko jo urang nan balaki. Kini indak lai, kan alhamdulillah kini ko. Tandonyo indak, dapek dek aku kamu nan cari. Nan paliang gadih ko. Ai dek kamu, oi Ka Josari, tuka pulo warna Bu Ayu. Oi adiak dulu jo nikah sari. Ungu warna bagaya Bu Ayu. Oi lah tabaliak alah pantun namo. Duo kali dipapanjang, partamo dari Adinda Ika Peti, dari Australia, Bang Ambos, limo kali papanjang, tingga dek Kak Dia, ya, Kak Ira tugasnyo maetong bara limo kalinyo tu Kak Dia. Kok salah picik Kak Ira, ya. Iko lagu nan iko dari Ika Peti, Si Bungsu nan Indak Baradiak Lai. Sasudah kamu iko kandak dari pakaian, tikam di kamu nan sari, aku tanya ka kamu, warna apo nan katuju di kamu tantang rambuik aku? Tolong kamu katakan kepada aku, besok langsung aku cat sakali warna rambuik aku sasuai dengan keinginanmu. Tolong etong dek urang elok, dimo pantun denai malam ko. Lah mulai jahek urang elok. Acuah denai lah dikutianyo. Oi, nan dek bundo bagalakan sajo. Jadi nampak tu. Boleh. Nampak tu memang deh. Ini nampak tu model dia kan nampak tu lah. Wak suruah inyo nan maetong, antah apo nan dibaco. Alah sari lah kasiah tadorong. Bawelam jantuang dibuweknyo. Oh, yang lah didengki, dengki. Damis. Dari Damis, sairiang jo Bang Dadal, sarombongan grup USA, baitu lo Joker jo Toke Ayam, papanjang katonyo lah urang ka tanam ka baliak. Iyo. Sabik apo tanam tu? Bia rang kayu tanam naiak, kok lai tabik salero Damis ko. Antah apo lah namo panyakik. Dukun maebek sawah pulo. Oi, antah lah didengki. Tukang etong sabana santiang, di tangah diwo ka diwo katonyo. Kanduang sapana bungo piliang. Tiok ka makan tampak jiwa. Oi, antah lah didengki, dengki. dek ika kini ko. Kasiah sayang lah dicari buliah. Tampek ati jarang basuo. Oi, antahlah lah di den, di den. Bagadang. Dari USA, Bang Gadang, Siriang jo Dentan, jo rombongan jadi papanjang ka lagu nan iko. Sasudah gaduik jo ituangan nira, bego jo kandak ika peti, tikam dik nan ketek renceh. Tukang etong sabana jahek, lah nyo kurang, kurang malampu. Kanduang takambang lai bajawek. Kami tadatua lapeh sajo. Antahlah di den, di den. Lah samo sajo nyo laki bini, indak dietong samalam. Asa sanang ati ka penti. Balabiah baiak etongannyo. Antahlah di den, di den. Iyolah den, ai, ai, nai. Padek kamu datang ayo. Warna-warni katuju dek aku kini. Ai limo bana tuan anu. Antahlah di den, di den. Sana bulek kamu kateh, iko dari aku, Bang Dapin kan kunyo, Rombongan Jangkau Satu Yosa. Kan aku buktikan dia. Bisuak di lapiak ma atau undangan di ma kamu bagurau bisuak. Aku ikuti kamu bisuak. Bang Dadan. Dari USA, baitu pulo Seriang jo Tapi Tabukuik, yo. Iyo, kamu jo kateh baliak, cubo jawek dek kamu, kamu maunyo jadi minantu toke ayam atau jadi urang rumah toke ayam? Kok jadi urang rumah toke ayam, yo sari ayam namo kamu dulu. Ai, bakana dibari juo. Kalau nyo itu, hai, ka dibaco. Dek apa Joker, tolong jo bicaro. Oi, antahlah lah di den didanga. Tambah 10 ton lai dari Gusti Angkoto, lagu dipapanjang, lai pandai jo buek ayam lado ijau nak, katiko tokenyo lai ado, lai ado ko nak ayam. Lai pandai jo anak mambuek ayam lado ijau. Kok ayam ndak ka mambali anak lai. Ai, dek apa dangakan juo. Bialah anak manjaweknyo. Jankan ayam lado ijau apo, oi. Oi, gulai ayam den bisa juo. Oi, antahlah lah di den didanga. Iyolah, Adinda Ika Penti, Nyik Bandar Putiah, Mamanda Asap, Barek Nasati, sarato Bundo Nurmawati. Kito tinggakan ka lagu nan partamo, sakatiko tumbai bacacah ka nan bakumpua. Sabalum kito girik kandak nan kaduo, kito sanang cik hormat, jo kandak dari Tongga Babeleng, yang juo bagabuang di udaro 50 ton dek lagu bakandakan Ka Jauah Tambang Ande. Dayul kanto juo, salam tatumpah ka nan basamo, salamaik baguru sumam suntua, ndak bibak dan sisiakan, ndak bigo mati, dan juo salam untuak Bang David beserta keluarga. Semoga ananda menjadi keluarga yang samawa, amin ya rabbal alamin. Dan salam untuk C7 Project, Nandel yang lai bagabuang malam kini ko di lokasi Bang David, ya. Dari Dayul Tongga Babeleng kanto juo, Jauah Tambang Ande. Dari Mak Katik, Toke Ubi, Sarmawan, Damas, Jokangau, jadi papanjang ka lagu niko, kato bajawek gama sambik, dunjuang pantun dia sapatah ko, bukan Da Katik bamanuang dia, yo. Cuman, alhamdulillah, lai takana jo di dia, Mak Katik. Lai takana jo di dia katiko bagurau di Tanjuang Adu. Ayo, lai takana jo, yo. Makasih dangalah kini, ado jarang dapek basewa di kana mak gurau nan asali, raso indak ka taulang lai nyo. Onde mako agaknyo dah, kaya di mano kini, karang nantinyo lah den adinyo, ka baa jiwo nan jadi. Ilang parangai lo, tangguak rapek manjauah duduak. Sadang den antok lah ditukian. Onde lah ditiri ajo biko. Kaya di mano kini, rancak awak manjarak sajo, kan lai ndak ado nan mamicik kito. Bajauah jo urang gaduik, ilang ka dibueknyo, rajo tani kito mamawi dek urang lalu, aku tibo. Garang lah ko den dilo, di ma lah ko nyo kini, lah latiah kito mamawi, garang lalu, aku tibo. Dari Gustian Koto lagu dipapanjang manumpang jo lagu Tongga Babalian, kate anak jo lagu nan iko, imbau sayang aku ama kamu tu ciek nak, bia kalua talua ayam tu nak, yo. Dari Tampiang Kuik, diamiskan ko juo sarato rombongan Joker sarato rombongan jadi papanjang ka lagu niko. Spesial untuk dunsanak kami yang monitor di udaro, Gustian Koto. Salam untuk Gustian Koto yang di rantau, yang tahun niko dak pulang. Mudah-mudahan panjang umur, murah rasaki, sehat selalu, dan maaf lahir dan batin dari grup Tampiang Kuik, ya. Papanjang. Pada kamu tolong danakan, grup Tampiang Kuik lai ado. Kalau sayang aku dikatokan, indak bapitih aku sayang dulu. Karang lah ko den adinyo, apo ko tu di ma lah ko nyo kini. Indak bapitih lah nyo kamu, tapi aku sayang dulu. Iko rencana aku supayo kamu tahu, kok bajadi aku dan kamu akan kutuka nama kamu, nama kamu, yo. Nama kamu aku tuka manjadi Sari Dapin Chicken, yo. Habis tu bahaso Inggrisnyo chicken tu ayam. Iya. Chicken pot, ya. Ayam potong. Kato bajawek ka basambuik, kalau urang Tanjuang Aro nan kamu baco ka aku, aku lah sasek ka Tanjuang Aro tu, sabab nan Tanjuang Aro tu urang tu alun basunaik lai, alun ba-KTP lai, yo, masih di bawah tergolong anak-anak. Rancak aku dengan kamu lai, yo, kamu lah punyo KTP, lah baligh, yo, lah punyo aka, yo. Kalau itu tantu kanai aku dihukum. Pasan dari aku, taruih. KTP bisa diurus, dek kamu dangakan juo, asa kamu lai Duo pasan, partamo dari Damas, rombongan Mak Katik Togubi jo kawan-kawan dipapanjang ka lagu niko batanyo kabake toke ayam ciek, memang lah nyato iko urang rumah toke ayam ko yo. Kok lah nyato iko urang rumah toke ayam, nan kami tantu ndak ka manggaduah pulo lai yo. Tapi buktinyo lah nampak dek kami lai yo. Nan kaduo dari Tarub Siti jo dipapanjang ka lagu niko, jan salah tuduah dio, indak ado uda mati raso doh, yang ado uda mancari-cari raso, untuang dapek raso dari yo. Dari Gustian Koto tambah 10 ton lai, maaf lahia jo batin bake dunsanak kasadonyo, salam sehat selalu untuk rombongan Tangkuik-Angkuik sarato USA, pokoknyo nan lai hadir malam kini ko di acara Aleknyo Bang Rapit dari Gustian Koto. Cuman iko mangusulkan diak, ya, kalau paro-paro ati adiak untuak toke ayam ko, ya, ako indak rasonyo jo toke ayam, jo Abang Rido sajolah, ya. Kito mancari iduik ko kan mancari rido. Ya. Hah? Alah, tak isi kotak. Damis Tangkuik-Angkuik, sairiang jo Joker Bitulo Toke Ayam, ya, lagu dipapanjang dek lai sairiang duduak lo jo Bang Dadal, YouTuber kito kan ko juo. Non daintan ko manga kamari ko Bang Dadal, ya. Lai ka bagurau liau ko atau baa, ya. Atau dek ndak nampak bayangan aia di ateh, ya. Ko indak aia gadang, aia ketek kan ado ko, ya. Oi, di dalam sabakain sarui, yang lai bagurau samalam ko, lai marando nyanyo kanduang amak denai ado kagantinyo. Sakarang malah ko denai dinyo baganti, di malah ko nyo kini. Lai kanduang ayo marando amak denai ado kagantinyo. Bagonjok-onjok alai amak, anak punyo karajo, ai salain abuah katik jo, anak buah kuda jando baranak tigo. Baranak tigo. Di ma lah ko nyo kini, toke ubi lai gagah-gagah, lai ko adiak sadang marando. Dari Tarab Siti, Rindu Dermawan jadi papanjangkan lah ado jalan ko Damasa, ya. Kito bakarajo samo sajo kito, ya. Kok indak rasonyo dek toke ayam ko dek Sari, non dia ko ado pulo untuak nambah sairiang sajalan kito, ya. Tarancak tu, ya. Tuka sajo namo Dimas lah, ya. Dimas, dia dan Mas, ya. Hop. Kato bajawek gayuang basambuik ko dari Bang Dadal kabake Damis Dermawan Tangkuik-Angkuik, untuak malam kini ko nampak di kami bukan daintan sajo nan lamah samangeknyo, toke ubi pun lamah samangeknyo, ya. Dek urang ko lalok di rumah surang-surang, rasiannyo tu juo dek aia dak ado, ya. Paguro Kumango, selamat datang, dan Cicon sarato Bistura, Haji Mimik, sahabat Ibo, ya. Kato bajawek gayuang basambuik ko, dari toke ubi sarombongan jo kawan-kawan dipapanjang ka lagu ko, oh, Bang Dadal. Non kini ko ndak ado jadi masalah doh, cuman di joket bulek kasadonyo, ya. Untuak toke ubi. Untuak jo toke ayam, ya, bulek kasadonyo. Satiok kito bagurau bajoak jo toke ayam ko, non kito ndak mancapai lai. Tapi Udah joko toke, toke ubi, sakalian toke risiko, kok ado toke-toke nan tak babini, hanyo anak ade nai gadiah tu. Otek lai ado, hai. Di ma lah ko nyo kini, karang den dinyo aden dinyo, ka baa di urang jadi. Dek bujang etek nan kini, bundo baitu pun inyo bataro putiah jo mak asati, oi, mungkin mau tau ka sajo. Di ma lah ko nyo kini, Lansuang tambah 10 toloi dari Gusti Angkoto, dipapanjang ka lagu niko, lansuang jilah wajah etek denai, mandanga ubi siturah lah tibo, yo, Bu. Yo, tadi papanjang. Jan co itu juo bujang etek, etek jan bitu-bitu, anak ko dulu sayang tadorong ambiak, kini lah lapeh ka kawan. Kasan sayang lah ko badan dengan, di ma lah ko nyo kini, jan bitu-bituan juo etek, beko etek ragu akalan. Agiah kan batu ka babeleng, udah jo kira dalam buah dalam beleng, kami manangguang lah panyakiknyo. Oh, telah panyakiknyo, hai. Di ma lah ko nyo kini, batanyo bakeh tungga babeleng, lai ado siso THR rayo. Tambah 10 toloi dari Gusti Angkoto, kawan nan ma ko tek, jaleh-jalehkanlah, dak jaleh di anak etek kini bayo. Tari. Oh. Baliakan urang gadih ko baliak, kaset urang gadih ko baliak dari Paguro Kumango dan Jijot sato Haji Mimi. Salamaik Paguro Sumam Suntuak ka bagi amak dunsanak sadonyo, ndak bibak dan basisiakan, ndak binggo bateh, dan salam ko dari Paguro Kumango. Dari Tungga Babeleng mantap. Ah, nah mantap ko dah. Dari Kumango mampapanjang dek bujang etek, Tungga Babeleng ado. Ko dulu tadorong sayang, kini nan lain nan kodonyo. Asal sayang lah ko badan, di ma lah ko nyo kini. Ko dulu tadorong sayang, kini nan lain nan kodonyo. Babiro atau samalam ko, kandaan lah dibari jo jajo kawak dari ko, alah tuo mako tak babini. Ondeh nak babini, di ma lah ko nyo kini, karang den dinyo lah den dinyo, kaba aji mo nan jadi. Tungga Babeleng lai mandanga, jauah tambangan dimintanyo. Tiga, di Batu Balang ado bandara, terminal jadi takana juo. Barang lah ko den dinyo mah, di ma lah ko nyo kini, di Batu Balang ado bandara, terminal jadi takana juo. Baitu dah catu mango, kini denai katokan, nan dek denai bia ciek sajo, dada juo dah dijunjuangan. Garam lah ko denai dinyo mah, di ma lah ko nyo kini, nan dek denai bia ciek sajo, dada juo dah dijunjuangan. Baliak ni dah. Dari Kumango dan Jicon Haji Mimi, Ubi Situra akan tuju baliakan kaset kaida sabanta ko baliak sampaikan ka Bujajong. Baitulah dari Bundo Namawati Kampuang Pandan, Mamandasap Janjiak Bandaro, Gaduik, bapasan Bundo Namawati Tungkek Tabu, Mamandasap Barek Nasati, kan iko juo ko nan ka mancari dapek papanjangan, sampai ka mana ko Bujajong yo. Dari Atung jo dipapanjang 10 ton lai, 10 kilo, ulang ira tu, yo. Pantunnyo, salamaik Bugura Sumam Suntuak ka bagi amak dunsanak sadonyo, dapek salam dari Atung yang sadang monitor di udaro, yo. Tadi. Babeleng tolong danga, jauah tambangan nan dimintanyo, di Batu Balang ado bandara, terminal gadih takana juo. Garam lah ko denai dinyo mah, di ma lah ko nyo kini, di Batu Balang ado bandara, terminal gadih takana juo. Itu dah con Kumango, baitu denai katokan, dek denai bia ciek sajo, dada juo jadi junjuangan. Garam lah ko denai dinyo, di ma lah ko nyo kini, dek denai bia ciek sajo, dada juo jadi junjuangan. Kalau memang model itu agak agiahnyo kepasan dari Dadal, papanjang ka lagu niko, katinyolah urang rumah Dadal baliak tu. Dek Dadal dangakan kini, jujak merah lah sairiangnyo, lah tabang oto denai pagi, namun Dadal lah takana juo. Garam lah ko denai dinyo, dima lah ko juo kini, tabang oto denai pagi, namun Dadal lah tapikia juo. Joker merah tolong dangakan, udah denai kan iko juo, lah patuik kito batungguan, utang nan lamo batambah duo. Garam lah ko denai dinyo, dima lah ko nyo kini, lah patuik kito batungguan, utang lamo batukuak juo. Dari Dentan singkek sajo, kato Ira Sana Bulek, iyo lelo sabananyo tu lah. Oke, dari Atu, tambah 10 kilo lai, ya, gas terus, ya. Ulang caliak goyang Ira, tambah 10 kilo. Payah lo nyabuik 10 kilo, 10 ton, 10 ton. Oke, papanjang 10 kilo, ya. Dari Atu. Dain tanah danga malam ko, simakkan bana pantun iya, iya bakato adenai kota, garang nyo kini, Dadal juo junjungan ambo, nan Datar ni sarumo kini, tenda ila mandendangnyo, dek kamu ko dak ado sakali, jan lengah di HP sajo. Garang lah ko denyo dinyo baatu, di ma nyo kini, kamu ko agak sakali, jan lengah di HP sajo. Kok iyo lai nan sabananyo, Ra, kalau memang ndak ka dituka-tuka, Dadal dari hati Ira, ya, ka Sungayang awak beko pagi. Ya, langsung kito ka Sungayang. Ka Sungayang ko beko pagi, dek Intan iringan juo, Buya pasen tolong hubungi, nak jaleh status kami baduo. Garam lah ko den dinyo mah, di ma lah ko nyo kini, panjang mano nyo toke ubi, wai dek dah masalah itu pulo. Kecek Joker, so jago tu pakai Bang Dadal, ya. Kok iyo, Ira jo Dadal cari mas ongkos ko, ya. Cuman nan dalam hal ko, nan Ira kan paham lah. Nan Ira ndak akan sanggup manuka Dadal tu kan, ya. Kalian paham kan, ya. Tetap Dadal juo di samping Ira. Kecek Bang Dadal. Ampos lah di dalam. Iya, ampos lah di dalam kan, ya. Hah? Dari Damas sarato Makatik Toko Ubi Jeromau jadi papanjang ka lagu ko nan kami iyo batanyo lo kabake Ira, tanyokan kabake Bang Dadal ko, iyo lah sabananyo Ira ko dek Bang Dadal ko yo. Ko indaknyo Damas ado lo ko ah yo. Tarik. Dek Dadal tolong dangakan, bialah denai mandendanyo, rela tigo bulan den nyo tinggakan, dek indak talok babini singo. Garam lah ko den dinyo, di ma lah ko nyo kini, lah tigo bulan den ditinggakan, dek indak talok babini singo. Alah pulangnyo ka Sarialaweh, lah tigo bulan ko ka tu. Dari Tarab City, Ridho Jerman, kalau model tu agak agihnyo Damas pagi biko baok ajo lah inyo ka bawah lai yo, tinggakan sajolah dadang tu yo. Yo, lagu bukit lah kito bapanjang, tungga babaliang, dayuangkan ko juo yang monitor di Lombok, yang kito tinggakan jo kandak tungga babaliang. Langsung kito giliak kandak nan kaduo dari Mama Dasap, Badan Sati, sarto Bundo Namawati, Kampung Pandan, Seriang Nyinyik, Bandaro Putiah, ka Kamang Bakayu. Cuman sasudah iko kito sesi dulu, tungga babaliang, jo ngalok indahnyo, jo